Okay, Carta, so Tom se chun lenún raig leis an dara cuid den scéal an Gnáthrud. So just osglóigh me an seo ar an scáil an díobse. So sin na cisne a rinne sibh dom so ag lenún raig. Seacht banta gunas agus cuid beag agus cean beag le a chul a Vicky. So Mickey fear an bhar fearrtá ag seasamh taobh hiar den bhar agus tá Jimmy ag chuiristeach an tordú dó féin agus cóirde. Cad é mar atá na gcuirseacha beaga a Jimmy, na páistí beaga a Jimmy. Is dóiche nach bhfuil tú ag fáil mór an choilte ar an aimsir seo. So tá Vicky ag leabhart inis mar ar na páistí sa bhaile agus an cúpla a bhí ag Jimmy sé bhí ó hin. Gafan leis céile Vicky, díonn sé fionanta agus ceann beag de sin mar miste leat. So, cuireann Mickey I gcuimhne do Jimmy mar gheallar na páistí sa bhaile agus láithreach cuireann Jimmy pionta amháin ar ceall. Ní heastíonn uig pionta amháin a fháil. Is ionané sin gur nach raibh sé féin chun deoch a bheith aige an uair seo. Tá sé chuir sé deoch ar cheall nuair a chuir Mickey in uail dó mar gheallar na páistí. Thug caint Vicky mothú ciontach. Now there you see it. Mothú ciontach mar cháil sin lebhardal sa bmhothaigh Jimmy níos ciontaí nuair a thosaigh Mickey ag leabhart leis mar gheallar na páistí sa bhaile chun tosaigh an intin Jimmy cé gur bha a bhí éis aige gur bíad Elizabeth agus Margaret na páistí ba air a chuir a contail riamh. An féidir leat Elizabeth agus Margaret a bharcáil. So níos tá animnecha na páistí ile ar ólas a ginge. Elizabeth agus Margaret sé sin an cúpla sé bhí agus John an tanabatá ar an múchail ceire bliana d'aois. So tá sé sin ag mulla na galíní as cé chun más atá siad. Inis ba ada le Jimmy go dógach sé iad, duine ar ach an lámh, duine ar gach lámh agus go déanach sé lena cré iad agus go déach sé cheol déafa ag éisteach le ag plubaracht. Plubaracht sé sin an uama dhéanaan páistí den ís sin, so is babbling. Cuir Mickey cá lósad fána glyn lán glynaí ar an cúntar agus thug Jimmy contábla fá deafar iad. Lósad seascas a hocht trádara, tré. Two trays faoin na glíní ar fad. Cha sé siar deire fionta san ní raibh fionta dheireanach críochna aige dag sé sáinnig an goideachta agus rinne a bhealach ar ad le bíotheach na sínach. An féidir le bíotheach na sínach go bharcáil sé sin the Jasmine Palace. An muthar an tráid agus ceol na saona thart ar ní raibh Jimmy ach duine gan anam. An féidir leat é sin a bharcáil lebhardal, ní raibh Jimmy ach duine gan anam. Sin taggart, okay? He was a man without a name. Chiantig Shanius Colera Chasoige, he turned it up. So Colera Chasoige, shin the jacket collar, agus hiúil sé cúpla céad slat, couple of 100 feet, a hug ad leis an Jasmine Palace. Stigan sin bhí an téir traum le bolla spíosrí agus teas bailithe. So sé sin an nuair a hiúlann tú isteach in éon bíotheach sínach tuigeann sibh an teas a bhíon istigh an na spíosrí an bolla chuileród so tá an scríbhneoir ag géirí é sin chur ag cuimhne do chuileghine. Bhí trúirnú cethir de dhéagóirí istigh ribh agus iad ar misce ar Ionn Úl. Ionn Úl sé sin cider. Bhí an nóird ar an míochlár gealmhaí fána lán mí litrú agus bhí siad ag churas ag cúciamh atartha féin faoi chada cheanóach siad ar na pinganí a bhí fág acu. So bhí na déagóirí seo a muithe ggóil, chuir siad go dtí an bhíotheach sínach agus níos tá siad ag smíanamh mar gheallar cada ceanóidís leis an airgid atá fág a chub. Bhí Liz, marcáil Liz, marcáil Liz, si an freastalí I bríonn sa bhíotheach sínach, mar a thug achan costaméir arthaí ag freastal. Gcuirseach scóir mblian. Okay, so tá si scóir blian d'aois, díomhaoin, idle, cé go raibh iníon bheag ceithre bliana aice
rud a duine siad a Jimmy I mó ruúin. So tá iníon bheoga cé sa bhaile, ceithre bliana díos, agus duine si é seo de Jimmy I mó ruúin in a secret. As a secret, is léir ó sin go raibh Jimmy mar cara de Liz, agus go raibh Liz in an leabhart le Jimmy go persanta a ríist in sin sin doing mar jouler sais an fersantach a bhí ag Jimmy. An gnára a Jimmy, déirs an áite ag míad an titl an scéal. Titl an a ghearrscéal an gnára, the usual a Jimmy. Tá tú rud beag lua, you're a little bit early a nocht nach chuil. Tá nú bhaitlim de gáháil na bhaile go bheice mé cad é mar atá na páistí. Okay? So bhí fánn de le bhaile chun na páistí ag. Níl mór an de bhachas ála gáháil an aimsir seo mar cáil an Abertins san umláid. There's not many the likes of you going around these times, Jimmy. Okay, so tá Liz ag mulla Jimmy as cé chun más tá sé. Bonús na bhar, ní bhíon ag chur búrthah orthú. Ach iad féin agus na cháirde agus a gúd piontaí. So níos tá Liz ag gin sin doing a mar jouler hockey tuisceart na héireann ag an am. A gúd is agus ní bhíon mór ag chur as daoine a chaháin na piontaí a ólaigh siad le na cháirde sa teachtána. So tháinig an dearg náire Jimmy. Okay, Jimmy got embarrassed or ashamed. Ní raibh láhrún aige an tena chuibh na nimhnach sin a bhúscail geann Liz an stóchach a bhí selling rá leihí agus a dág ina dhéag sin nuair a chéan an saoil go crua orthú. So is léir gur bháthair hingal a bhí gceist le Liz. Bhí páiste is sa bhaile agus bhí si ag dul amach le fearr le stócach le bóchail le déagóir a bhí selling rá leihí that was in love with her for a small while. Ach, nuair a chuig an saoilh ag go crua orthú dog sé an tach dog sé an leanú dog sé Liz agus dog sé inín nuair a bhí rudaí go crua orthú. Is anané sin go raibh beidir socí dechar ag an am, beidir nach raibh fostíocht ar fáil chuile áit, beidir go raibh aspa airgid sa tocí ag an am. Bhí tost bhí chuimh mí suimhnach atartha, so níos deirg rudaí sais awkward idir an bhirrtacha. Bhí Jimmy sásta nuair a tháinig duine stócaí góga chuige ag iarraí mion airgid briste. So inis na déagóirí a bhí sa bhíocheach, tháinig siad trasnach ag Jimmy agus thosaigh siad ag chur ceiste Jimmy mar gheall an meach mion airgid briste, sais begging ag deirce ó Jimmy. Be a bheach fáin na pócaí aige. Would he have any change in his pockets? Hug Jimmy trád fill airgid rua agus buin chuig pingana dó. So hug Jimmy right airgid done ledóg seo. Just piece of bug airgid, mion bhrisise airgid. So in sin doing éirí scrib sé sais gur duine das a bhí gist, duine catharnach a bhí gist leis. Rinne sé an úsachtaach mar bhuiachas. He grunted his thanks. Phil share a cháirde cuiise reisctí a cháirde agus tógur déaf a greibh a sá airgid a níosacha le hiasca go scealóga cenach. So níos bheach ggóchanachach an hiasca go scealóga cenach. Agus tubán beag curry lena chuis and a small tub of curry. Rinne Jimmy is that there na stóchaigh seo. Hílach duine gur bhfuil de chuman rún de intacht in a raibh sé de ghúlgas ar gach bail benú do chéile sa cuid báchar a bheith de chaint gréasta gráfach a néasach na Saxonach. So inis fecinn tú sais frotal intach ón fecinn tú gréasta gráfach a néasach na Saxonach. Sé sin riil an trí leabhar mé libh mar jouler riil an trí díocht ag tacht an a chéile ag chur síos ar rud amháin, so ag chur síos ar caint. So is léir go raibh na déagóirí seo garbh agus gur leabhar siad lena chéile I meallach a bhí Haribh ag garbh. So dúsáid siad sais droch chaint. Now, common rúnde, mar cáil common rúnde, ag an am I dúsceart na tíre bhí
Rind common runde an fi an IRA, fi an real IRA, an CIRA, the continuity IRA, fi an UVF, fi an UDA, fi UFF, the Ulster Freedom Fighters, the Ulster Volunteer Force, agus vi siad siúd fad in a gomman runde ag an am. So vi sé simúl go raibh Jimmy ag leabhart ag smuoine mar gheall common runde agus ag féachant na diagóirí seo. Agus annach chuid den na buile vís na common runde seo ag an am, vi siad ina muil, vi siad ina diagóirí ina dína óga, mar reintas na dína reintas na buile hí níos sinne, bhí siad san gafa nó bhí siad san in brisún nó martha. Díoch Jimmy lena chluasa a chridum in éidean na tuile seo. Ach nóí ní éach an ráirtha a chosc. So sé sin céad is a dó, just féach mé ar cad is sprí leis an gceann sin, tried to close his ears in the face of this tide. Yeah, so near has to go to me a géisteach leis an gaint garibh seo. Ach nóí ní féidir an ráirtha chost. Bhí siad róglóver. Rinne foscla an hom la bheog sa bhaile cúil an cúntar. So bhí half door taobh here den reception den áitin a raibh léigh seasamh agus duscail sé. Duscail an Paul sa bhaile seo agus curach mála bí agus ticéad amach. Chiontaigh léis asúla ó na stócaigh go garbh bhí ag dúirnú bhuidéal an Old English. An Old English sé sin is branda cider a bhí gceist leis an Old English. Seo duit Jimmy ihe bha agus sleán a bhaile. So tógan Jimmy an bhí agus fágart sé an bhíocheach. Cléan Jimmy a cheann mar ragra hógan mála daun agus duscail doras trám na sráide, chunachas tógur éirigh an ihe ítach fuór. Chur sé mála an bhí taobh do chasóg in aice lena chliomhrach leis an teasa chanáil ann, cé nach raibh bhí bhad leisúlaige. So bhí a bhaile go gar leis an míocheach seo, agus ní bhí písa beag le siúlaige ach chuir sé an bia taobh stig den seacéad. Okay, so duscail sé a seacéad, chuir sé an bia stig ann, bhí an bia te agus bhí sé géirí chun a cuméid mar sin. Cruthíonn tostíonn an scríbneoirí cruthú atmosfér seo chunachas tógur éirigh an ihe ítach fuór, an féidir le bhéh sin a bharcáil agus taonn sé sin leis an atmosfér a bheann. Cuid sé smaoin tú ar chríos tinne a bheoch sa talach roimhe agus ar an dá phláte agus an dá orc a bheoch réig ag séire agus ag súil leis na baile. So tostíonn sé smaoin breall ar cad a bheoch ó sa chóraige sa bhaile agus gá phláte bheoch an choileród réig ag séire agus ag feitheamh dó sa bhaile. Ba bhíonn leis líocha agus insidí cad é cho sásta sa bhí sé le ling iad a bheith le chéile. So tostíonn sé ag smaoinemh mar gheall ar séir sa bhaile agus testíonn uig é sin a churanúildí cé có luas a chéann sé isteach an doras sa bhaile. Chunnig sé ina intin féin fána grúig chateach fáin, so inis smaoiníonn sé ar séire agus an cuma a bhí irthaí. So grúig chatach bháin irthaí. Cóir a bheith go duchach leis an bolle a chur ach é dhé có mór agus bhaith leis a lábhar chur thart irthaí agus líocha. Okay, so tá sé ag smaoinemh mar gheall ar a thógáil ina lábhar nuair a théann sé isteach an doras. Cailte ina smaointe féin ní raibh isig Jimmy cad a bhí ag gabháil ar aghaidh thártar. So ní raibh sé rilí ag tuairteáir ar cad a bhí ag tuairlúnt taobh thiar dó. Níor cúla sé an cór gan solas a care without light a bhí ag tarringtar go fadálach. So pulling up to him, slowly approaching him, go fadálach. As durchas na híthe, marcáil durchas na híthe, the darkness of the night. Níacha sin blank solas. He didn't see the flash of light. Ach ar an tail seo doir ar scuil stóchach a raibh chaint ní bag grafálaí níos garbheith ná na diagóirí a bhí taobh sigden bhíocheach
sínach ná an bhaintear bhí sa bhíocheach itheáin, scaoil sé orchar I shot a bullet, a heap le an chligan to Jimmy that blew off half of Jimmy's head, agus a dog in a lí an tríd roite é. Markall dog in a lí an tríd roite é that left him lying on the frozen street. Bhí an ill ag puasca an talamh uair lia. Markall é sin, agus ag masculine revs na boscí anam lim. Markall é sin chomá. So Tus ní an ilig taachtamachchas ceann Jimmy é marmh an tríd rote agus ag masculine rev so colourul caiilte Jimmy marmh an tríd agus bí scriste an tríd agus an ilig masca leis an mia a bhí istí go. So sin deire leis is dói go bhfuil sé tácht agus smuoíonn tú like an Gnáthrud an tanam atá an tidal seo so cad a bhí an Gnáthrud an rilí an raibh an Gnáthrud an rud a fuair sé sa bhíocheach sínach nu an Gnáthrud sé sin an saoil a bhí le chatha ag na daoine thuas I dúsceart na tíre an am leis an bhoréigean a bhí cumónta idir na Catholic agus na Protestúnig. Níor luamar an Protestúnach é Jimmy nu an Catholicach é Jimmy. Tá roinnt rudí ráite inis is a rís mar jaall ceannig sé tachon Housing Executive Elizabeth agus Margaret an tanam a bhí ar na páistí. So ag fiochan sin Elizabeth agus Margaret daine nach bhfuil ar an ólas faoi sé sin anam na banríne agus a dreifear Elizabeth and Margaret sé sin anam na banríne agus a dreifear an banrín atá a cailach le déanaí. So tá an seansaun gurb Protestúnach é Jimmy, but níl sé ráite. Agus an rud eile de bhór nóir luigh an scríbnóir é níor creid an scríbnóir go raibh sé sin táchtach ach an irid. Okay. Tuigim go raibh an scéal scríbtha I Gaeilge ach theastigh an scríbnóir é sin a chuir trasna. Asáis nach raibh sé sin táchtach sé sin caillte na saoil an rud beáchtaí agus marítar Jimmy. Is léir nach raibh éon fá ann gur maríach é fear deas a bhí ann, fear cinálta, fear lách a bhí ann, fear cabhrach a bhí ann, a cabhraigh le Jimmy, a cabhraigh le Billy, a cabhraigh le Liz, agus a bhí inar cara mata na daoine seo, agus a fear céile agus athair grábhar é chuma ag fágáil an tachtárna luach an dul bhailíoch an a fáistí aá. So sin bhfuil se.